Khamkhe ajoine ke itum chekak-ik nangne. Majok aning kachehang along ta khamkhe kedolo pu alam anta nangsi nangkipulo, lapen ke nephan ke nangchekak longle dei pu alam anta nangsi nangkipulo. Non ke ne manghudetlo. Nang kopi alamthe pen tong ne kai along pen damjui ne. Aphrang ke nang keduk keplang ta langle lapen arje ta langle pu alam anta ningjelo. Ante non ke kopi apotsi ne nangphan nangchingki kelo. Pirthe along anerloso ke-ong lang ke kaprek chiridet non pu alam kaningje lang. Ahoklo, pirthe along ke arloso do-olo, lake majok ta chinilo. Sita eson alam, ining kedok jongsi ahok pulote anut kaprek aphan ke matha dam thekthelo. Kaiketa mat aphansi ning kedok nei ma, hala aphansi matha verji. Lasi ne ke nangphan nangtengne un-elo. Lapen eson alam dolang, nephan nangtengne ri dei pu alam. Ne ahok, ne kai dingpi nangphan nangtengne nelo. Lapen nang pen le chepachor longle te ne kai arjon arloso en-elo.